sapot dito ah. Hindi ko makita. Teka. Balik. Tagay-ida siya. Ayun. Ayun. Kinakain oh. Sa lagubang. Yan, kunin mo. Sa lagubang. Ganyan. Ayun. Tagay. Nalaglag pa. Nalaglag pa. Ito ay. Aloko na, wala na yan. Ayun. Sige, kunin mo na. Lumat. Okay. Malamatay. Ayun. Ano ba? Yan. Lamputin ko. Ayun. Ayan, tungkang yan. Milon? Milon. Sana. Sana. Ayun, medyo malaki-laki ah. Ano mo? Ay! Ayan na. Laglag. Ayan. Puro butaw. Mahirap pa ikargan eh. Ito, videoan. Tara. Uy, Ayun, okay. Ang nangyay. kaya natin nakita kanina yan ah. Manay. Okay. Sunod-sunod pa. Okay, kunin mo na. Na, Isa. ano mga diking. Ini. Ayun, kaya pa hindi mapansin eh. Ayun. Ano ah? Makita. Baka tumakbo. Oh, pagalaw na ah. Dito siya. Tan. Tan. Ayun, kita siya eh. Talas sa mata ni Daniel ah. Sa yung bunga nito, ayun. Ito may bunga. Oh, pwede na to harbisin mamaya, bukas. Oh. Ayan, bunga ng talong. Tama-tama yung pang gulay. Ganun kalalaki. Ayan oh. Native na talong oh. Ito. Native na talong. Karim na dito sa lupa ko to. Bukas ko ako ng gulay nito. Ayan. Ayan. Sana. Ayun. Ayun oh, kulay pula oh. Ayan. Maliit. Ito. Yan na. Talapos ko ah. Salag.